Kedamtang Jakhong niphai 6 arni, lakha 22 Sarupathar MAC constituency angkang lakha 2 Paklangso arat atum methang kacheleng atovar kaheno parpik ajok KAAC kachari atum nangsemar pipon tha pura birta along paklang ponlo. Bangso atovar kaheno aputhak kepaklang along EM Surjya Rongphar abang kemesen abidi kipidunji kalisi aning kachepathidun akomensi kipidun. Alangli komen kipidun alamthe abangke hai kebai a-tractor jongsi rong angbong atovar padam aret pulote konat atovarsi kedojilang. Vote le pidunde seta election ke doji bo pusi alangli tokdunlo. Surjya Rongphar ke inut KAAC along EM anghoi kangni bom abangphu lapuson ketokdun chelon ma. Tractor jongsi rong angbong atovar padam aret pulote konat atovarsi kedojilang. Vote le pidunde seta election ke doji bo pu alamthe ketokdun abangke manghu ta meme. Tovar along ke tractor ta dampo, bicycle ta dampo, lapen keng pen tame dampo. Athe tovar kasemar ke longle athak kedam boi ason an kepadamji aphansi kasemarlo. Tovar ke hem arlo, almirah arlo kethapjoi ahormu kali. Tractor punoi, truck punoi, lapen monit chot kalisi chainong chelong ta dampo. Lasi lapuson alamthe nangketokdun abangke chokche pusi EM Rongphar aphan lakha 2 Paklangso arat atum lamvoi pidun. Sitame keman un. Bonsitame alangli Surjya Rongphar pusi pu, alangli kethe keding alang sitame manpeng kedo abangphu, alangphan sitame neli lampar pupe, lam keheno alam pupe, bonsitame alang kaningjevek alamsi nelitum puji. Alang kaningje alam ke lapu henlo. Halaso 6 June arni nelitum media bitung aphan chupha pen nelitum report chipilo. Laso arni ke nelitum pulo, ali heno, tovar heno si nelitum pulo. Bonsitame alangli kethe keding abangphu munthi pensi nelitum aphan nangpu nangji pulo. Bonsitame alang munthi munthok the pen nangkepu ke pilo. Tovar pulote tractor ta ponpo, lapen ke la hidi kebai a-tractor agari ponpo pu. Lasonsi nelitum aphan nangpu. Bonsitame la kopilo alangli sitame matha chonne, rong atovar pulote tractor kalilo, suri agari sita ponpo, kachongdat atum pulote tractor chot ta kalilo, gari ku chepon chot sita ponpo, gari cycle barak chot sitame ponpo, cycle barak chot kacheponji sitame itum aphan tovar mesen ne, tovar meme pulote itum suri agari sitame ponpo. Bonsitame alangtum lason mathathe si nelitum aphan, je gari se tractor kevan pulote, hidi kebai a-tractor van pulote ali kehenolo. Hidi amonit atum ke ali keheno ta sitame chininelo, keme si kenang pupo nelitum vanpo. Alanglitum ason kethe keding atum ason ra ekdom mane city ason town ason ke neli alanglitum ason ke ayo four ekdom four wheeler pon phoi ekdom injar phoi nelitum lason ke longle mati. Inut arleng kethe pusetsi rat aphan kali kalang alam kiturdun lur abangke chokche. Lasi lapuson akomen kipidun aputhak EM Surjya Rongphar aphan Paklangso arat klardak lamvoi kehang mate karju pedopon. Lapulo tractor pavang bom ta konatsi ali kedojilang pusi nangpudo. Si alangli je lapu-an kamatha kangdailo, alangli inut kethe keding abang pulo. Si rong ali ke tractor ta vangpo, bike ta vangpo, bus ta vangpo. Je BJP meeting ahut lapusonsi rong ali bus van vanlo di. Hata vanvedet nangpo. Si laso ahut ta alangtum ke laso ali je bang van haihe, bang haihe si ha kaprek adorso pen Paklangso nangvan ali pensi bus nangtoi. La jitu Paklangso nongtu Sirung a-polling a-route pen ke latum nangtoi haihelo. Ju. Si alangli nangpudun pu-an kamatha kangdailo, alangli katheklonglo, alangli schooling ke dak Thong Nokbe school, ladak si alangli porhilo. Tu Thong Nokbe school pen ko-ansi khelo ma alangli theklonglo, labangso ali ke homen tuni pen ta ali ke-ik pu ke nelitum donglongle pinlang. Di. Nanglitum ahin pen sitame prapjin pen bangso ali aphan jakong hora nangcherapdun pen nangklem piji aphan chesik iktha pusi nelitum Paklangso nongtu Sirvomung a-polling mate Maising Timung area arat atum ke nanglitum aphan kechoningri, lasi nelitum social media aphan ta kehang ko nangkok alamthe ke lahen. EM Rongphar aphan chethan chepere ponvek tha pusi KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan choningri ponthu. Bangso atovar aphan arje kepamat ponji aphan abangke Hima Maloni ang-om asonsi panai botpo pura aphong aphong MLA Numal Momin ningje ponlo. Lapen kilik aphrang lote nangtum arong atovar ke nangsemar pivekpo pusi lamchak chipitekanglo. MLA Momin ta ningkan 10 kepleng thupo, bonta nelitum arong abangke thangnat atovar keme ave. Hima Maloni ang-om kenai atovar kali, Ompuri ang-om ason, Bokhoto Angpramsu Prok-eng ason anta ave puta rat pen ningje ponthu. Lasonsi Botirikpo Ingreng Lilo, Hanserong Pangpharlipo pu asar lamthe ason mo election apor lote lamthu lamdok pen tovar nangselam pipo puke nelitum kroikrelo non pen anparke. Lasi non kevangji MLA election aphrang jongsi nelitum Paklangso lakha hini arat akar-i tovar abang nangselam pipe pulote election le do seta vote ke jokjelo pusi ningje thip. News report, KTV News.